Yaralı bir adama it gibi saldırdığınıza göre gözünüzü çok korkutmuş olmalı. Nedir derdiniz? Bu senin meselen değil Türkmen. Öldürün şunu! Söyle kardeş. Bunlar senden ne ister? Hala güvenmez misin bize? Yardım edin. Hepsini öldürecekler. Şeyhimi, gönül erenlerini, hepsinin canına kastedecekler. Allah rızası için yardım edin. Kim bunlar? Neden öldürecekler? De hele sen kimsin? Ah Evran derler. Meslek erbabıyım. Efendim Kirmani ile yol alıyorduk. Ben birine bir emanet vermek için biraz geride kaldım. Şeyhim yoldadır. Bu zalimlerin diğer tayfası onu da öldürecekler. Kim onlar? Zalim olduklarını bilin yeter. Kurban olam. Şeyhim ilerideki handadır. Yetişelim. Yetişelim kardeşler. Hadi Alpler. Atlara.